Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ цыбыртӕй нӕ рауагъды. Гаглойты Алан президенты бынатӕй ацыд йӕхи барвӕндӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы цӕрджытӕм йӕ ныстуаны. Профессионализмӕн гӕнӕн нӕй ӕнӕ этикон бындурӕй Хуссар Ирыстоны банысан кодтой медицинон кусӕджы бонӕй. Патриотизм ӕмӕ историйӕн кад кӕнын Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд акци «Мысӕн цырагъ». Абон президент Гаглойты Алан адӕммӕ йӕ ныстуаны фехъусын кодта, Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацимӕ кусынмӕ кӕй бацыд, уый нысанӕн йӕ бартӕ кӕй систа президенты бынатӕй. Банысан ма кодта, фарастӕм майы Уӕрӕсейы Федерациимӕ бафыстгонд бадзырд ирон адӕмӕн фадат кӕй ратдзӕн дыууӕ Ирыстонӕн арфдӕр ӕмахастытӕн ӕмӕ ноджы иу къахдзӕф суыдзӕн Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны баиу кӕныны хъуыддаджы. Мӕ зынаргъ ирон адӕм! Фарастӕм майы Мӕскуыйы ӕз ӕмӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путин бафыстам иумиаг базырд. Цӕмӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсе ноджы ӕнгомдӕр бауой. Цӕмӕй сӕм хуызӕн уой сӕ экономикон ӕмӕ социалон уавӕртӕ. Фӕфылдӕр уа Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинад. Ас стыр къахсӕф ӕмӕ уымӕй рацӕугӕ фӕстиуджытӕ ӕввахс кӕнынц Хуссар Ирыстоны нӕ фыдӕлтӕ сӕмӕ бӕллыдысты уыцы стыр къахсӕфмӕ, Уӕрӕсейы скондмӕ бахизынмӕ. Знон дӕр мын уыдис Уӕрӕсейы президентимӕ фембӕлд, ӕмӕ мӕм бахатыдис, цӕмӕй йӕ фарсмӕ балӕууон ӕмӕ нӕ къухтӕ цы базырдыл ӕрфыстам, уый кӕронмӕ бакӕнӕм. Ӕз йӕ ныхасыл сразы дӕн. Мӕн фидарӕй уырны, мах абон цы хъуыддаг аразӕм, уымӕй амайӕм нӕ кӕстӕрты фидӕн. Гӕнӕн ис ӕмӕ нын ӕндӕр историкон фадат мауал дӕр уа. Дорогие мои сограждане, наши предки сделали свой исторический выбор – быть вместе с Россией. И Осетия всегда во все сложные и переломные исторические моменты была верна своему слову, была надежным другом России. Сегодня наша задача сделать так, чтобы сбылась наша заветная мечта – преодолеть участь разделенного народа и воссоединиться с Северной Осетией, воссоединиться с Великой Россией. Подписанный 9 мая текущего года договор об углублении союзнического взаимодействия является решительным шагом на пути к объединению. Вчера у меня состоялась встреча с президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным, который предложил мне перейти на работу в администрацию президента Российской Федерации в качестве его советника и содействовать реализации подписанного нами договора, содействовать улучшению взаимодействия с Республикой Южная Осетия. Я поддержал нашего исторического лидера Владимира Владимировича Путина и готов стать рядом с ним. С сегодняшнего дня я перехожу на службу в администрацию президента Российской Федерации и слагаю с себя полномочия президента Республики Южная Осетия. В соответствии с Конституцией, временное исполнение обязанностей президента будет возложено на председателя правительства республики Камболова Марата Аркадьевича. Прошу всех сплотиться вокруг Марата Аркадьевича и вместе работать во благо народа Республики Южная Осетия. Уважаемые сограждане, для меня было величайшей честью служить своему народу, нашей любимой республике Южная Осетия. От всей души хочу поблагодарить свою команду, всех, кто предлагал решения и вместе со мной нес ответственность за судьбу республики. Спасибо всем, кто, не покладая рук, трудился ради Отечества, ради народа Южной Осетии. Пусть Всевышний хранит нашу Родину, наши семьи и наших детей. Пусть процветает Республика Южная Осетия. Уӕлахиз уӕд Ирыстон. Гаглойты Алан нысангонд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы президенты уынаффӕгӕнӕгӕй. Ацы указ абон бафыста Владимир Путин. Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло арфӕ ракодта Гаглойты Аланӕн, Уӕрӕсейы Федерацийы президенты уынаффӕгӕнӕгӕй йӕ кӕй снысан кодтой, уый цытӕн. Сергей Меняйло ацы уынаффӕ банымадта хорз фӕндыл ӕмӕ йын загъта ӕнтыстытӕ йӕ ног куысты. Гаглойты Аланӕн ма арфӕ ракодта Цӕгат Ирыстон-Аланийы парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз дӕр. Загъта йын ӕнтыстытӕ йӕ ног бӕрнон бынаты. Республикӕйы Конституцийы бындурыл Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕндзӕн хицауады сӕрдар Хъамболты Марат. Абон ма Хъамболты Марат фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министр Максим Решетниковимӕ. Фембӕлды сӕйраг нысан уыд социалон-экономикон паддзахадон программӕйы реализаци. Хъамболты Марат куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ архайдта программӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаджы объективон хатдзӕг райсын, иууыл фӕстиуӕгджындӕр проекттӕ ӕмӕ фӕдыздӕхӕнтӕ сбӕрӕг кӕнын. Лӕмбынӕг ӕрдзырдта Хуссар Ирыстоны экономикон уавӕрыл, йӕ райрӕзты перспективӕтыл, амалиуӕгадон архайды рӕзтыл. Дзырд цыд, сӕ реализацийы тӕмӕны цы проекттӕ ис, уыдоныл, афтӕ ма экономикон рӕзтӕн ног фадӕттӕ саразыныл. Медицинон кусӕджы боны цытӕн паддзахадон драмон театры бӕстыхайы уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Медицинӕйы къабазы кусджытӕн арфӕ ракодта ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Наниты Сослан. Къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты алы къӕпхӕны паддзахадон хорзӕхтӕй. Цытджын ӕмбырдӕй нӕ уацхӕссӕг Коцты Заринӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Хуссар Ирыстоны банысан кодтой медицинон кусӕджы бонӕй. Цытджын мадзал райдыдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕйы сырӕзты историйы документалон кинолентӕйы равдыстӕй. Уый фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Тадтаты Дзамболат. Ваш труд требует полной отдачи и стойкости, готовности принимать решения в самых сложных ситуациях. Именно поэтому общество всегда предъявляет к медицинским работникам самые высокие требования, но вместе с тем возлагает на вас очень большие надежды. В системе здравоохранения республики происходят большие изменения. В медицинские учреждения поступает современное оборудование. Расширяются возможности диагностики и лечения. Уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ загътой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы ветерантӕн. Уыдон бирӕ азты службӕ кодтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕйы сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ фӕлтӕрддзинад ӕвзонг кусджытӕн амонгӕйӕ. Особого уважения заслуживает самоотверженный труд медицинских работников в годы агрессии Грузии против Южной Осетии. Хочу отдельно отметить наших врачей, которые не раз выезжали в зону проведения специальной военной операции, оказывали экстренную хирургическую помощь, спасали жизни воинов Осетии и России. Уверен, дальнейшее развитие здравоохранения, укрепление сотрудничества с российскими коллегами и подготовка молодых специалистов будут способствовать повышению качества медицинской помощи и в конечном итоге укреплению здоровья наших граждан. Хуыздӕр кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты алы къӕпхӕны паддзахадон хорзӕхтӕй. За активную профессиональную деятельность в сфере здравоохранения и высокие трудовые показатели наградить медалью за трудовые заслуги первой степени Кокоева Майрбека Дмитриевича. Кулиджанова Григория Степановича. Хасьеву Валентину Владимировну. Медицинон кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Наниты Сослан. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, фидар этикон бындур кӕм нӕ уа, уым бынат кӕй никуы уыдзӕн профессионализмӕн. Дохтыры сӕйраг нысан у рынчынтӕм ӕмбаргӕ ӕмӕ аудгӕ ахаст. Мы все разные, у нас разные взгляды, разный опыт. Но сила, как мне представляется, как раз в этом состоит. В том, чтобы разные люди с разным опытом, с разным подходом, с разными абсолютно взглядами могли решать те задачи, на которые ответ не очевиден. Если у нас будут ценности, которые включают в себя уважение к коллегам, самое главное, не терять человеческое отношение к пациентам, то вот именно эти принципы нам позволят двигаться вперед и позволят сохранить лицо перед нашим населением. Наниты Сослан ӕвӕрццагӕй банысан кодта уӕрӕсейаг коллегӕты куыст, уӕлдайдӕр Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕйӕн сӕ ӕппынӕдзухон ӕххуысы тыххӕй. Министерство здравоохранения развивает Развивается, развивается в том числе благодаря помощи, постоянной методичной помощи Российской Федерации. В этом смысле я бы хотел еще раз поблагодарить министра здравоохранения Российской Федерации, профессора, доктора медицинских наук Михаила Мурашко и всю команду Министерства здравоохранения, которая постоянно оказывает пристальное внимание и помощь Министерству здравоохранения Республики Южная Осетия. Главная заслуга в развитии Министерства здравоохранения – это, конечно, вклад каждого из вас. Ӕвзонг специалистты номӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы кусджыты раз раныхас кодта зӕрдӕйы дохтыр Буджиты Алана. Мне предоставилась возможность поздравить вас от лица всех молодых врачей, только начинающих свой путь с Днем медицинского работника. Хочу выразить глубокое уважение и благодарность за ваш труд, тепло и профессионализм. Мы же, ваши молодые коллеги, находимся в самом начале нашего профессионального пути, и нам очень ценна возможность работать с вами, учиться у вас. Мадзал дарддӕр кодта концертон программӕйӕ. Коцты Зӕлинӕ, Бететы Али, Медойты Ринат, информацион рауагъдабон. Ӕнусы дӕргъы дзы хъахъхъӕд цӕуы нӕ ивгъуыд. Паддзахадон архивы сырӕзтыл сӕххӕст 100 азы. Юбилейы цытӕн уагъд ӕрцыд цытджын мадзал. Хайад дзы райстой архивты управлениты ветерантӕ ӕмӕ кусджытӕ, ӕхсӕнады уӕнгтӕ, афтӕ ма уазджытӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Банысан ӕрцыд, ахсджиаг историон ӕрмӕджытӕ бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ архивы кусджытӕ цы стыр хайбавӕрд хӕссынц, уый. Паддзахадон архив банысан кодта йӕ 100 азы юбилей. Уый цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Мадзалы хайад райстой централон ӕмӕ районты архивты управлениты ветерантӕ ӕмӕ кусджытӕ, ӕхсӕнады уӕнгтӕ, афтӕ ма уазджытӕ Цӕгат Ирыстонӕй. Мадзалы райдианы ӕвдыст ӕрцыд паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы бацӕттӕгонд документалон кинолентӕ. Лӕмбынӕг ӕрдзырдтой куыстуаты сырӕзтыл 1936-ӕм азӕй абоны онг. 24 июня 1926 года. Именно с этой даты начинается вековая история архива. В первые годы своей работы сотрудники, а их на тот момент было двое, сталкивались с большими трудностями. Не было подходящих условий для работы, не хватало кадров. Управленийы кусджытӕн сӕ ӕнусон юбилейы цытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта хицауады сӕрдары хӕдивӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг, юстицийы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Джиоты Алан. Уый банысан кодта, ӕнусы дӕргъы архивы кусджытӕ кӕй аудынц ӕмӕ ӕфснайынц нӕ республикӕ азфыссынад ӕмӕ йӕ адӕмы хъысмӕты фӕдыл документаци. В архивных фондах отражен путь становления юго-осетинской государственности, развитие института власти, науки, культуры и общественной жизни. За архивными фондами напряженный труд многих поколений, мужество и стойкость народа, отстоявшего право жить на родной земле и самостоятельно определять свое будущее. Архив йӕ ӕнусон куысты дӕргъы ӕрӕмбырд кодта мингай уникалон документтӕ, вазыгджын указтӕ, стӕм документтӕ, къамтӕ, не мбӕстӕгты сӕрмагонд бӕрӕггӕнӕнтӕ. Абон паддзахадон архив кӕны уӕрӕхдӕр документтӕ ӕфснайыны ног стандарттӕм гӕсгӕ. Архивы кусджытӕн йӕхи ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы парламенты сӕрдары номӕй арфӕйы ныхӕстӕ загъта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Тебиты Еленӕ. Вековой юбилей – это возможность еще раз рассказать обществу об архивном деле, разъяснить значение архива для решения задач социально-экономического, культурного и научного развития республики. Акцентировать внимание на фундаментальной роли архива в противодействии фальсификации истории, в социальной защите граждан, выступая гарантом их прав и законных интересов. Йӕ рӕзты фӕндагыл архивон управлени ӕмбӕлдис цӕлхдуртыл дӕр. Уыдон баст уыдысты материалон-техникон, нормативон-барадон ифтонгадимӕ. Архив арӕх хызт иу куыстуаты дӕлбарӕй иннӕмӕ, фӕлӕ уымӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ азӕй-азмӕ йӕ куыст кодта хуыздӕр ӕмӕ абон дӕр кусы, ӕфснайы ӕмӕ нын хъахъхъӕны нӕ историон бынтӕ. Бязырты Стелла, Владислав Пащенко, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Абон цытджын ӕгъдауӕй байгом ирон номдзыд поэт, литературӕ иртасӕг ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Дзуццаты Хадзы-Мураты кады мемориалон фӕйнӕг. Поэт стыр хайбавӕрд бахаста ирон литературӕйы райрӕзтмӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз сты сфӕлдыстадон бынтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ фидӕны фӕлтӕртӕм адӕттынӕн. Афтӕ ма вазыгджын у, цӕмӕй зындгонд гоймӕгты рухс ном рох ма уа. Мемориалон фӕйнӕг бакӕныны хъӕппӕрис чи равдыста ӕмӕ йӕ байгом кӕныны цытджын церемонийы хайад чи райста, уыдон фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйы репортаж. Хуссар Ирыстоны столицӕйы цытджын ӕгъдауӕй бакодтой мемориалон фӕйнӕг зынгӕ ирон поэт, литературон критик, парламенты фыццаг ӕрсидты депутат Дзуццаты Хадзымуратӕн. Номарӕн нысан баконд ӕрцыд Гаглойты Хазбийы уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары къулыл, уым цард поэт бирӕ азты дӕргъы. Мадзалы хайад райстой Ирыстоны дыууӕ хайӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, депутаттӕ, культурӕ ӕмӕ ахуырады кусджытӕ. Ацы инициативӕ рацыд ӕхсӕнадон ӕзмӕлд Стыр Ныхасӕй Тыбылты Леониды сӕргълӕудӕй. Сӕрыстыр дӕн абон ам Цхинвалы ӕрымбырд стӕм ӕмӕ мӕнӕ ахӕм номдзыд ирон адӕймагӕн кад кӕй кӕнӕм ӕмӕ кӕй архайӕм, цӕмӕй йӕ ном ноджыдӕр сӕнусон кӕнӕм, зӕгъгӕ. Зонӕм ӕй, Хадзымурат йӕхӕдӕг йӕ куыстӕй ирон литературӕмӕ йӕ хайбавӕрды фӕрцы йӕ ном историйы ныффыста, ирон историйы ныффыста. Мӕ бон у зӕгъӕн, ӕрмӕст стыр ӕмбатӕй нӕ, фӕлӕ сыгъзӕрин ӕмбатӕй. Церемонийы ӕрдзырдӕуыд поэты куыст ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Хадзымурат стыр хайбавӕрд бахаста ирон литературӕйы райрӕзтмӕ. Хъахъхъӕдта ӕмӕ куыста ирон ӕмдзӕвгӕйы рӕнхъӕвӕрдыл. Йе сфӕлдыстады сӕйраг уыдысты ахӕм темӕтӕ, куыд райгуырӕн зӕхх, истори, монон хӕзнатӕ, адӕймаджы миниуджытӕ. Поэты сфӕлдыстады ахадындзинадыл дзырдтой зынгӕ ӕхсӕнадон ӕмӕ культурон кусджытӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Фысджыты цӕдисы сӕрдар Хъазиты Мелитон банысан кодта, Хадзы-Мураты ӕмдзӕвгӕтӕ арӕх кӕй хъуысынц литературон изӕрты хастысты ахуырадон программӕмӕ ӕмӕ ирон поэзийы аналогимӕ. Хаджи йӕн йӕ мад ӕмӕ йӕ фыд дӕр уыдысты йӕхи хуызӕн дзырдбару, хъуыдыгӕнӕг адӕм ӕмӕ искӕмӕн балӕггад кӕныныл сӕ удтӕ чи хъардта, ахӕм. Ӕмӕ ахӕм рацыдис Дзуццаты Хадзымурат дӕр. Мадзалмӕ ӕрцӕуӕг делегацийы номӕй раныхас кодта Цӕгат Ирыстоны Фысджыты цӕдисы сӕрдар Хозиты Барис. Уый ӕрдзырдта поэты алыварсон цымыдистӕ ӕмӕ цӕстӕнгасыл, кӕцытӕ стыр бынаты ссардтой йе сфӕлдыстады. Хозиты Барис стыр аргъ скодта поэты куырыхондзинад, хӕларзӕрдӕ ӕмӕ ирон культурӕйӕн ӕнувыддзинадӕн. Уӕдӕй не сфӕлдыстад ӕмткӕй куы райсӕм, уӕд ӕртӕ хохы хуызӕн дих кӕнынц йӕ поэзи, йӕ зонадон архайд ӕмӕ йӕ публицистикӕ. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ Пёсы ӕртӕ хъуыддаджы кодта иумӕ, ахъуыды ма йӕ кӕнӕм. Фондз мӕйы ссӕдз азы йеддӕмӕ куы нӕ цыди, уӕд ныффыста диссаджы чиныг Безат Чермены тыххӕй. Безат Чермен уыдис ӕйтмардзӕ патриот, уыдис ӕйтмардзӕ фыссӕг. Ӕмӕ йӕ уыцы хъуыддӕгтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг райста Хадзымурат ӕмӕ диссаджы хорз чиныг ныффыста. Абон дӕр йӕ ахадындзинад кӕмӕн нӕ фесӕфти, уый. Уӕдӕ ам йе взаджы кой кодтой йе мдзӕвгӕйы, фӕлӕ ма йӕм ис цалдӕр кадӕджы, уыдонимӕ кадӕг Ирыстон. Уый у ирон ӕвзагыл цы кадджытӕ ныффыстой, цы поэмӕтӕ ныффыстой, уыдонӕн сӕ тӕккӕ хуыздӕртӕй иу. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты хистӕр ахуыргӕнӕг ӕхсӕнадон архайӕг Кокойты Тарзан йӕ хъусдард аздӕхта поэты ӕмбӕстагон позицимӕ, зӕгъгӕ, кӕддӕриддӕр уый уыд йӕ адӕмимӕ сӕ зындуджы. Йе мдзӕвгӕты рӕнхъыты ирдӕй ӕвдыст сты йӕ адӕмы иумиаг мидравг. Хаджи ӕппынӕдзух архайдта, цӕмӕй Ирыстон сӕрибардӕр уа, цӕмӕй Ирыстоны мауал хоной ӕрцӕуӕггӕгтӕ, уазджытӕ, ма сын дзурой, сымахӕрдыгӕттӕ не стут мӕ афардӕг ут ацыт ардыгӕй, зӕгъгӕ. Мӕ уымӕ йӕ зӕрдӕ тынг рысти. Мӕ ницы ахӕм ӕмдзӕвгӕ. Куыд цӕрон уазӕгӕй? Церемонийы хъуыстысты Хадзымураты уацмыстӕй рӕнхъытӕ дӕр. Ныр куы зониккой скъифтӕ, сӕрмӕттӕ, алантӕ, цы сын кӕнынц сӕ зӕйцӕн, уӕд сӕ ингӕнтӕ стониккой ӕмӕ дзы се стджытӕ нызмӕликкой ӕмӕ слӕсиккой. Цирхътӕ ракеттау Гуырдзыстон кӕдау нымбӕрзиккой. Саби кӕдӕм акӕна йӕ фыд? Ӕви саби фӕдыл у фыды фыдамонды фтыд? Ӕмӕ та уымӕ дӕр искӕд йӕ саби бацӕудзӕн лӕгъстӕмӕ, йӕ дзырдтӕ цӕудзысты йӕ уды бынӕй, Баба, акӕн мӕ, акӕн махӕн бӕстӕмӕ, уазджытӕ ӕмӕ фысымтӕ кӕнӕм. Поэты бинонтӕ бузныг загътой мадзалы бацӕттӕгӕнджытӕн ӕмӕ банысан кодтой, мемориалон фӕйнӕджы баконд кӕй фӕахъаз уыдзӕн Хадзы-Мураты сфӕлдыстадон бынтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ фидӕны фӕлтӕртӕн адӕттынӕн. Гобозтагондӕ Коцты Рауль информацион рауагъд абон. Абон йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодтой сӕрмагонд ӕфсӕддон ӕфсӕддон операцийы хайадисӕг Габатты Тиграны. Фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ йӕм ӕрбацыдысты йӕ хӕстон ӕмбӕлттӕ, хиуӕттӕ ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕ. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы рӕстӕджы йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд бӕрзонд паддзахадон хӕрзиуджытӕй Георгийы дзуар ӕмӕ хӕстон хъӕбатырдзинады майданӕй, афтӕ ма Хуссар Ирыстоны паддзахадон хӕрзиуджытӕй дӕр. Абон йӕ фӕстаг фӕндагыл фӕндараст кодтой сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг Габатты Тиграны. Уый райгуырдис 1987 азы дыууынӕстӕм июлы Дзауы районы Мугуты хъӕуы. Каст фӕцис Дзауы скъола-интернат. Йе фсӕддон хӕс сыххӕст кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕфсады рӕнхъыты ӕмӕ уый фӕстӕ бацыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд нысаниуӕджы дӕлхайы рӕнхъытӕм. Хӕстоны йӕ фӕстаг фӕндагыл афӕндараст кӕнынмӕ ӕрбацыдысты йӕ хиуӕттӕ, хӕстӕджытӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ республикӕйы бирӕ цӕрджытӕ. Фыдохы митинджы ӕрдзырдтой Габатты Тиграны хъӕбатырдзинад, лӕгдзинад, фӕразондзинад ӕмӕ хӕрзӕгъдаудзинадыл. Загътовта, нӕ Ирыстоны лӕппутӕ кӕм сты, хӕуырдӕм хъомосджын ыздӕхт, кӕд ма нын уырыс махӕн ӕххуыс кодтой, уӕд мах дӕр хъомосӕм, мӕ иннӕ лӕппутӕ кӕм сты, хӕуырдӕм хъомосӕуын. Йӕ сӕрмӕ год не рхаста, мӕ ацыди, мӕ ирон лӕгмӕ сыгъдау номес сымбӕлы, хӕуи сарызта, хӕу сымбӕлтты хсӕн ын ном кады гъдау уыди йӕ къухдариуӕггӕнджыты хсӕн дӕр. Мӕнӕ нӕ хӕстӕй дӕр, чи йӕ зыдта, уыдонӕй зыдтой сывӕллонӕй дӕр, сӕхӕрсаст лӕппуйӕ. Мӕнӕ фӕстӕмӕ къухсӕф чи нӕ зыдта, фӕлӕ размӕ йӕ риуы чи цыди, ахӕм лӕппуйӕ базонын кодта сывӕллонӕй фӕстӕмӕ Тигран йӕхи. Габатты Тигран йӕ хӕстон сгуыхтдзинӕдты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд бирӕ паддзахадон хорзӕхтӕй. Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины указмӕ гӕсгӕ 2024 азы йе фсӕддон хӕсы хӕст кӕнгӕ цы лӕгдзинад, ӕхсар ӕмӕ удуӕлдайдзинад равдыста, уый тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд майданӕй хъӕбатырдзинады тыххӕй. Хъайтарӕн баззад дыууӕ фырты. Тыбылты Алыксандры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уӕд ӕхсӕнадӕмон акци «Свеча памяти» Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 85 азы цы хӕсты цытӕн йӕ организатортӕ уыдысты Цхинвалы Уырыссаг хӕдзар ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет. Студенттӕ ӕмӕ ахуырдзаутӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сӕххӕст кодтой хӕстон тематикӕйыл фыст зарджытӕ. Номарӕн акцийы фӕлгӕтты 2000 цырагъӕй ныффыстой дзырд «Помним», ома хъуыды кӕнӕм. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Университеты ахуыргӕнджытӕ, студенттӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ сӕ рухс ном ссардтой адӕймагады историйы иууыл тугкалӕндӕр хӕсты чи фӕмард, уыдонӕн. Ӕхсӕнадӕмон акци «Свеча памяти» хайад райстой Уӕрӕсейы минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов ӕмӕ Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров. Паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим куыд загъта, афтӕмӕй советон салдаты сгуыхтдзинӕдты истори ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы бахъахъхъӕнын. Уыдон сӕ цард рауӕлдай кодтой Уӕрӕсейы бирӕ национ бӕстӕйы фидӕны сӕрвӕлтау. Перед университетом стоят два автомобиля, которые символизируют, с одной стороны, ГАЗ-67, победу Советского Союза над фашистской Германией. И рядом стоит автомобиль «Вандеры», который попал в руки наших солдат как трофейный автомобиль, символизирует разгром фашистской Германии в Великой Отечественной войне. Советский Союз одержал победу и в Великой Отечественной войне освободительной, еще и одержал победу во Второй мировой войне. Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров банысан кодта, ахӕм цаутӕ зӕрдыл дарыны ахсджиагдзинад, уӕлдайдӕр ныры дуджы. Важно понимать и помнить, что те, кто знает историю, имеют будущее. Но и делать выводы и работу над ошибками тоже нужно. В 1945 году мы поделились своей победой с нашими союзниками. Может быть, где-то это было вынуждено, но в будущем я считаю, что необходимо сделать выводы из 1945 года, из Нюрнберга и не делиться никогда своей победой. Дожимать до конца. Номарӕн акцийы фӕлгӕтты 2000 цырагъӕй ныффыстой дзырд «Помним», ома хъуыды кӕнӕм. Студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ сыхӕст кодтой хӕстон дуджы зарджытӕ. Тыбылты Эльвира Гасситы Антон, информацион рауагъд абон. Мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды дӕлхӕйтты хсӕн уагъд ӕрцыд турнир футболӕй. Хайад дзы райстой фондз командӕйы ӕмӕ сӕ алкӕцыдӕр тох кодта хуыздӕр командӕйы ном райсыныл. Уӕлахиз кӕй къухты бафтыд ӕмӕ хуыздӕр хъазӕгыл нымад чи ӕрцыд, уый фӕдыл Чертхъуты Регинӕйы репортаж. Фондз боны дӕргъы мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды дӕлхӕйттӕ ерыс кодтой хуыздӕр футболон командӕйы ном райсыныл. Турнир уагъд цыд Цхуырбаты Гурамы номыл республикон стадионы. Ерысты хайад истой фондз командӕйы. Уыдон ерыс кодтой кӕрӕдзимӕ хъазыны системӕйы. Абон фӕбӕрӕг уӕлахиздзау. Уый ссис фыццаг ротӕйы командӕ. Дыккаг ротӕйы уӕнгтӕ баисты дыккаг бынаты хицӕуттӕ. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы управлени та бацахста ӕртыккаг призон бынат. Пъланмӕ гӕсгӕ вӕмбайдӕй ротӕты хсӕн футбол ауазын байдӕм, цӕмӕй равзарӕм хуыздӕр командӕмӕ, стӕй гӕсгӕ уыдон та горӕты уже Кубок Президента теттӕ куы вӕмбайдӕн, сӕ футболтӕ сӕмбайдӕй городской-тӕ, уымӕ гӕсгӕ уже хуыздӕр хъазджыты равзарын байдӕм, нӕхи футболмӕ гӕсгӕ уже командӕ сӕвӕрын байдӕм. Мӕ уый тыххӕй ауазын байдӕм нӕхи хсӕн футбол. Уӕлахиздзауӕн призертӕ фӕбӕрӕг сты баллты нымадмӕ гӕсгӕ ӕмӕ турниры кӕрон хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ ӕмӕ грамотатӕй. Алчидӕр алкӕмӕ дӕр ӕмбӕлы, алы рота дӕр алкӕмӕ дӕр ӕмбӕлын байдаймӕ. Уже уымӕ гӕсгӕ очкотӕ нымайӕм, очкотӕм гӕсгӕ уже чи фӕуӕлахиз вӕмбайда, уый равзарын байдайӕм. Сӕхи вдисынц тынг хорз, молодой лӕппутӕ нӕм тынг бирӕ и, нырма мӕнӕ не взонг лӕппутӕ. Спорты алы хуызтӕ ерыстӕ уадзын милицийы сӕрмагонд нысайнаджы къордӕн ссис традици. Уый фидардӕр кӕны ӕфсӕддонты командон удыгъӕд ӕмӕ ӕнӕниздзинад дӕр. Четхъуты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд. Абон. Ныр та базонгӕ ут дыууын цыппӕрӕм июны боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ цӕст уардзӕн къӕвда. Знауыры районы бонӕй дыууын градусы, ӕхсӕвы ӕхсӕрдӕс. Дзауы районы бонӕй дыууын градусы, ӕхсӕвы ӕвддӕс. Къуайсайы бонӕй ӕстдӕс градусы, ӕхсӕвы фынддӕс. Ленингоры районы бонӕй дыууын дыууӕ градусы, ӕхсӕвы ӕстдӕс. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй дыууын иу градусы, ӕхсӕвы ӕвддӕс. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.